Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kinderin içerisinden minyon çıkan sürpriz paketini açacağız. Haydi açmaya başlayalım. Evet, kutumuz bu şekilde. Kinderin bu üçlü sürpriz yumurtasından, içerisinden 3 tane sürpriz yumurtanın içerisinden sadece bir tane minyon oyuncağı çıkacak. Ve kalan ikisini de kinderin kendi oyuncaklarından çıkacak. Minyonlarımızın çeşitleri şurada. 2 tane örnek verilmiş. Ve şu tarafta ise 3 tane daha örneğimiz var. Kinderin kendi oyuncaklarına örnek ise burada birkaç örneğimiz var. Minyon kutumuzu hemen açmaya başlayalım. Açıyoruz kutumuzu. İçerisinde 3 tane kinder sürpriz var. Gördüğünüz gibi. Ben şunu seçmek istiyorum. Bu yumurtayı şimdi açacağız. Kutumuzu koyalım. Açıyorum. Evet. Yumurtamızı içerisinden aldım. Şimdi pek bir ses çıkmıyor. Böyle bir oyuncak çıktı içerisinden. Bakalım nasıl bir şeymiş. Böyle bir hayvan figürü. Kataloğuna bakalım. Hayvanımızın bir yatağı var ve yatırabiliyoruz. Bu şekilde. Yatağını yapalım. Şöyle bakalım. Nasıl yapılıyormuş. Herhalde bu şekilde bir şey olacak. Şöyle yapayım. Evet, yuvamızı yaptım. Bu şekilde olacakmış. Bu şekilde bir kağıttan yuva. Şimdi bu evcil hayvanımızı da yapalım. Paketini açacağız. Evet, bu şekilde bir hayvan figürü. Böyle bunun tüyleri var. Değişik bir tüy. Ve sanırsam bu bir kedi. Beyaz bir kedi. Gördüğünüz gibi burada patileri var. 4 tane patisi. Şimdi yuvasına da bir oturtturalım. Bakın bu şekilde yuvasına oturup isterse yatırabiliriz tabii ki. Bu şekilde bir hayvan figürü çıktı. Evet, şimdi ikinci yumurtamızı açıyoruz. Ben bunu seçiyorum. Bu kinder sürpriz yumurtasını açacağım. Yumurtamızı açıyoruz. Evet, bir minyon oyuncağı çıktı. Kataloğuna bakalım. Çıkabilecek minyonlar bunlar. Bize bu minyon çıkmış. Şimdi yapmaya başlayalım. Bunu da buraya takacağız. Burada bir kartlar var böyle. Bunları buraya takıyoruz. Böyle. Bunları buraya takacağız. Hazine avlıyor sanırsam bu minyon. Böyle taktık. Şöyle düştü burada. Evet, şimdi sonuncu yumurtamızı açalım. Bu yumurtayı açıyoruz. Bakalım içerisinden ne çıkacak. Yumurtayı alalım. Açıyorum. Evet, böyle bir oyuncak çıktı içerisinden. Hemen
Hemen kataloğuna bakalım o zaman. Nasıl bir şeymiş? Bu şekilde bir oyuncak. Kedimizin karnını okşayınca kafası dönüyormuş. Beyaz bir kedi. Böyle bir kedi oyuncağı çıktı. Hemen yapalım o zaman. Bu parçayı kafasına takacağız. Şu şekilde. Evet, taktım. Bu şekilde bir figür oluştu. Bu da beyaz bir kedi. Aynı ilk yumurtamızdan çıkan kediye benziyor. Kedimizin karnını bu şekilde yaptığımız zaman kafası dönüyor. Bu şekilde. Böyle bir kedi figürü. Önceden bize bu şekilde bir kedi figürü çıkmıştı. Yuvası da vardı. Ve bir minyon oyuncağı da çıkmıştı. Elinde hazineleriyle. Ve son yumurtamızdan da bu kedicik çıktı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.